Sebuah rekaman ramai dibicarakan warganet di media sosial Telegram pada Jumat 31 Mei 2024. Pasalnya dalam video tersebut menunjukkan kekalahan yang lagi-lagi melanda kubu Ukraina di medan pertempuran. Setiap hari personil militer Ukraina semakin berkurang, terbukti dalam rekaman yang diabadikan langsung oleh tentara Rusia berikut. Ada banyak tentara Ukraina yang tergeletak dalam keadaan tewas mengenaskan. Semuanya berbaring di sana dalam keadaan membusuk, tulis dalam keterangan unggahan. Diketahui sama sekali belum ada upaya dari pihak angkatan bersenjata Ukraina untuk mengevakuasi anggotanya yang tewas. Hingga video ini beredar, beragam komentar dituliskan warganet. Нет никаких. Судя по погонам, рядовой. На руку наступил. А Валерик это мы его так условно называем. На самом деле мы не знаем, как его зовут. Документов при нем не было. Брови, глазница, нос, верхняя челюсть, остатки волос. Седые, кстати, и зубы не все. Видать, в годах был Валерик. Неизвестный солдат. Так и останется здесь лежать. Была у меня мысль похоронить. Прямо здесь рядышком траншейку выкопать небольшую, его лопатой скинуть, зарыть, крест поставить элементарно, не знаю, каску его же сверху надеть на крест. Товарищи не поддержали. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.